Anou koz Labib. Pou nou deziem kestion, mintnan, nou pou kontigne lor Zezi, dakor? Parey kom lot kestion ki nou finn reponn, e se touzour le frer Ravi Kisto ki finn anvway nou sa kestion la. E le frer Ravi Kisto pe dir nou dan so deziem kestion, san Zezi, san Die, Zezi zis enn om. Avan li al a lakrwa e li fer fas a bann soufrans, kouma enn om ki pena prezans, lafors e kapasite de Die kapav sibir bann soufrans ek bann atrosite? Eski pwisans laparol ki ti deza dan Zezi inn fortifie li? Si se le ka, kel pwisans laparol ki nou bizin fer lexperyans e dekouver davantaz? Dakor? Pou nou reponn sa kestion la, nou pou gard nou dan le kontex de Zezi a lakrwa, dakor, de so soufrans, e les nou kontigne pou dekouver ki finn permet ki Zezi, ki ti zis enn om, san Zezi a lakrwa, san le Die a lakrwa, pou ki li kapav andir tou set sitiasion. Mintnan, li bon ki nou kone ki Zezi, so soufrans, pa'nn koumans a lakrwa. Fode pa ki to dir Zezi so soufrans inn koz a lakrwa, dakor? Nou analiz li bien. Lasoufrans de Zezi finn koumans dan le zardin de Getsemane. Kan so transpirasion inn vinn disan, li koumans lamem la. Apre, li kontigne, li ale etap par etap, e vwala ki fer nou dir twa, dan nou letid biblik ki nou pou fer apre, nou pou kapav koz tou sa detay la. Me ki zafer ki finn ed Zezi pou li kapav al laba? Mo pou donn twa de repons selon Labib, parski nou pe koz Labib. E kan nou koz Labib, nou lir Labib. Dakor? Nou al dan le liv de Lik. Mersi Segner. Mersi Zezi. Mersi Segner. Lik, le sapit 22, le verse 43. E nou kapav lir enn tipe depi lao mem. Dakor? Mersi Segner. Lik 22, nou pou lir enn tipe depi lao. E li dir, nou mont ankor enn verse la, nou pran depi le verse 40, nou kapav desann. Mersi Segner. Lik 22, 40. Mersi Zezi. Mersi Segner. Lorsqu'il fut arrivé dans ce lieu, il leur dit : « Priez afin que vous ne tombiez pas en tentation. » Nou kone ki Zezi la, li pe al priye dan enn moman de soufrans, parski li kone ler finn arive e ki li pe bizin al priye. Mo espere, me bieneme, ki parey kouma mwa, li pe vinn enn plezir pou dekouver Labib pou zot. Dakor? Pou mwa, li enn plezir pou dekouver laparol de Die, e mo espere ki pou zot osi li parey. Mersi Segner. Alor, lerla, e dan le verse 40, li dir, lorski zot finn arive, e li finn dir, apre ki zot pa tom dan bann tantasion, le verse 41, puis li finn elwagn d'eux d'une distance d'un jet de pierre, li finn elwagn enn tipe devan, e Zezi inn koumans priye, dakor? Li pe priye dan le zardin de Getsemane. Le verse 42, li dir nou sa lapriyer la, disant : « Père », rapel ki isi li pe dir Per la, li pe dir Per. Apre, lerla, kan li pou lor lakrwa, ki li pou dir ? « Mon Dieu. » Me selman kan Zezi pou remet so lespri, dakor, ki li dir lerla, li redir Per, dakor? Zis sa moman la ki li pa kapav apel li Per, li bizin apel li Die. Me avan ki li finn koumans so traze, Zezi touzour dir Per. E alafin, li redir Per ankor. Dakor? « Père, si tu voulais éloigner de moi cette coupe, toutefois, pas que ma volonté de faire, mais la tienne. » Zezi ti kone li ti enn moman difisil ki li bizin al fer fas. Li ti kone ki, antan ki enn imin, li pou tre konplike, li pou tre difisil pou li, pou fer sa simin ki li pe fer la. E li ti dir Leper, li dir li koumsa : « Éloigne de moi cette coupe. Éloigne de moi, si ti posib, mo pa pas dan sa simin la, mo pa pas dan sa bann sitiasion la, me selman ki pa mo volonte li fer, me ki to volonte li fer. » E Labib dir nou, kan Zezi inn priye, dakor, e nou kone ki Zezi finn priye pandan 3 er tan. E ena enn repons ki mo ti done avan, nou trouve ki Zezi ti priye 3 er tan, li rapel bann disip, li dir bann la vinn priye avek li, et cetera. Apre, ariv enn moman, li dir bann la : « Ok, veye, priye, pa tom dan tantasion. » Apre, li dir bann la : « Inn tro tar aster. » Lerla, bann la inn vini e inn vinn aret Zezi. Me Labib dir nou, ena enn evennman ki fer, mo pe lir li dan Lik, parski dan Lik partaz nou sa evennman ki finn arive la, dan le verse 43. Le verse 43 dir nou, kan Zezi inn priye, li dir : « Alors, un ange lui apparut du ciel pour le fortifier. » Mintnan, mes bien-aimés, écoute cela. La, enn anz vinn soutenir Zezi pou la deziem fwa la. Nou rapel nou ki Zezi, kan li ti al dan le dezer, Labib, nou, kan nou koz de latantasion de Zezi, nou trouve ki ti ena enn anz ti vinn soutenir li apre latantasion, dakor? Pou ki li kapav akonpli so minister, parski li ti difisil seki li pe fer. E la, nou trouv ankor enn fwa, kan Zezi bizin travers sa etap la, enn anz inn vinn fortifie li. Mintnan, eski pou twa ek pou mwa, bann anz pou vinn fortifie nou zordi? Non, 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 non. Pa fer sa lapriyer la ki enn anz vinn fortifie twa. Zordi, to pa et fortifie par enn anz, zordi, to et fortifie par laparol ki e Zezi. Linn fini resisite, li pa mor, linn fini resisite, li pe viv an nou, e se Zezi ki fortifie nou zordi. Amen. Alor, pou Zezi, kan li pe bizin travers sa etap la, enn anz inn bizin vini pou fortifie li, pou donn li kouraz, dakor? Ziska ki sertennman, kan linn ariv a lakrwa, anz, Die, tou inn bizin abandonn li, parski li tousel ki ti bizin fer fas a sa atrosite ki li ti bizin fer fas la. Me kouma eski Zezi inn kapav sibir sa soufrans la? Parski, kouma mo dir twa, se bann anz ki vinn fortifie li. Lemo fortifie ve dir resevwar lafors. Lafors finn vinn d'enn anz ki finn donn Zezi lafors pou li kapav fer fas dan sa sitiasion la. E zordi, kan twa to pe fer fas dan enn moman difisil, akoz sa ki napa dekouraze, akoz sa ki zame to zet zarm, zame to dir to pa pou kapav, Zezi pe fortifie twa. Si Zezi inn kapav pas par lakrwa, enn anz inn fortifie li. Sa Zezi ki inn pas dan sime lakrwa, ki kone ki apel soufrans, ki kone ki ve dir dimoun rezet li, ki kone ki ve dir dimoun blam li pou enn zafer ki li pa'nn fer. Ki Zezi, selwi ki kone ki li enn inosan, linn bizin pas par sa sitiasion la, linn gagn kout fwet, li pa pou kit twa tousel, me bieneme. Ninport ki sitiasion to kapav traverse, akoz sa ki Labib dir, nou ena enn souvrin sakrifikater ki konn soufrans imin. Amen. Li konn tou soufrans de limanite. Zezi konn to soufrans, me bieneme. Mo le ankouraz twa azordi. Napa santi twa dekouraze. Zezi konn sa sime to pe traverse la. Sa fardo ki to pe sarye la, Zezi konn sa fardo la. Li konn sa soufrans la. Dimoun pe mal koz twa, sa finn arive dan Zezi. Li konpran sela. E ki li pe fer azordi? Li pe fortifie twa. Amen. Li pa pou kit twa koumsa mem. Li pou fortifie twa. Li pou mars ansam avek twa. Met to konfians dan Lesegner. To pa pe pas enn sime ki Zezi pa kone. Se enn sime ki linn kone sa. Li finn et rezete, li finn et maltrete, li finn et akize, li finn et zize. Amen. Li finn sarye bann akizasion ki pa pou li. Linn pran pese ki pa pou li lor li. Linn aksepte tousala. Alor li pou soutenir twa. Li pa pou kit twa. Li pou soutenir twa. Dir ansam avek mwa, mo Zezi pou soutenir mwa an tou tan. Li pas lesime. Li konn tou sa soufrans la. Li pa pou kit mwa tousel. Dan ninport ki sime ki mo traverse, li pou ansam avek mwa. Li pe fortifie mwa. Par so parol ki an mwa, li pe met lafors pou mo fer fas a tout sitiasion. E parey kouma Zezi ki'nn avanse ver so lobzektif, mo osi mo pe avanse ver lobzektif ki Bondie finn met dan mo lavi. Mo napa pou dekouraze, mo napa pou zet zarm, mo pe avanse ver set obzektif. Amen. Alelouya. Pa tir to regar on the finishing line. Pa tir to regar lor sa lobzektif ki Bondie inn dir to bizin atenn la. E to kapav deklar sertennman par so parol. To deklar sa parol ki dir, "Je puis tout par celui qui me fortifie." Amen. Enn anz inn vinn fortifie Zezi pou donn li kouraz, pou donn li lafors pou pas sa moman difisil la. E twa osi, me bieneme, "Je puis tout par celui qui me fortifie." Akoz sa ki Labib dir dan leliv de Zid, li dir, me bieneme, ki li dir? Fortifie twa lor to tre sint fwa, an priyan par le Sintespri, par laparol, to vinn for, to pe fortifie twa par laparol. Se pou sela ki nou, ki konba nou pe amenn nou, bieneme, nou pe amenn le konba de lafwa. E ki nou pe fer dan le konba de lafwa? Nou pe anvi ki bann zanfan Bondie met zot regar lor laparol. Les laparol vinn zot lafors, les laparol prodwir lafors dan zot pou fer fas a tou bann sitiasion ki kapav prezante dan lavi. Amen. Alor Zezi, wi, wi, antan ki enn om, li ti kapav sa moman la, san laprezans de Die lor lakrwa, san lafors, san lakapasite de Die. Me lafors ki sa anz la ti donn li, Linn kapav al ek sa mem. E to osi parey, me bienneme. Mem to pe dir dan laprezans de Die, mo santi mwa for. Kan mo sorti dan laprezans de Die, mo ale, mo santi mwa feb. Li pa koumsa sa, me bienneme. La, to pe resevwar laparol vivan. La, to pe resevwar laparol pir. To pe resevwar lexaktitid. Sa lafors ki to pe resevwar an se moman la, li pa ale kouma sa reyon la fini sa. Li res dan to mem sa. Amen. Parski to pe resevwar laparol pir. Amen, me bienneme. Akoz sa, akros twa ek laparol pir. Akros twa avek lexaktitid de laparol. Tan ki to akros twa ek lexaktitid, tan ki to gagn laparol pir, laparol exak, kan to resevwar li, li pa kit twa sa. Li kontign res dan twa, li demer dan twa. Kapav la to pena okenn problem, kapav la to pena okenn sitiasion, to pe vinn for la, to pe ranforsi la. Si demin enn sitiasion paret lor to sime, to ena lafors pou fer fas a sa sitiasion la. Amen. Zezi, enn anz inn vinn fortifie li. Me eski anz la inn res ar li ziska li al a lakrwa? Non, zis sa moman ki linn priye la, sa anz la inn vinn met lafors dan li. Me kan anz la finn ale, lafors ki Zezi inn gagne, linn kapav fer fas a tou problem ki inn vini devan, me bienneme. To osi parey, to pe resevwar lafors par laparol, to pe et fortifie par laparol, to pe resevwar lafors di Segner par laparol. Pa gagn traka twa, zour ki enn sitiasion, kapav dan 2 zour, dan 5 zour, mem dan enn mwa, to pa fer fas okenn sitiasion, mem dan enn mwa enn sitiasion vini, sa parol ki to fini resevwar la, li pou deklans sa lafors la, me bienneme. Amen. To napa pou santi twa feb. Kapav twa to pe dir, frer, me toulezour mo pa pe santi lafors la. Pa gagn traka, to pa bizin li aster la. Kan problem la paret, lafors la pou manifeste li, parski to'nn fortifie twa. Akoz sa ki zame nou bizin aret fortifie nou dan laparol. Bienneme, fortifie twa lor to tre sint fwa an priyan par le Sintespri. Fer sa vinn enn stil de vi. Fer sa vinn enn prinsip dan twa, kot toulezour to pe batir twa lor laparol, toulezour to pe ankouraz twa dan laparol, toulezour to pe nouri de laparol, le pain de vie, to pe nouri par sa. Lerla ki pou arive, kan enn sitiasion paret, sa lafors ki to'nn fini akimile la, li pou nek sorti e li pou deklans enn benediksion dan sa sitiasion la. Amen. Alor Zezi parey, nou model sa. Tou zafer ki nou dekouver lor Zezi, nou dekouver li pou nou. Rapel twa sa prinsip la. Pena nanye ki to dekouver lor Zezi ki to pa kapav dekouver lor twa. Tel il est, tel nous sommes sur la terre des hommes. Linn pas sa kouma enn imin e nou pas sa kouma enn imin. Amen. Alor, mersi Ravi pou se kestion ki pe kapav donn mwa lokazion ekler e atraver, pa atraver mwa, mo lintelizans, non, le Sintespri inn kapav atraver ou poz sa kestion la e mo'nn gagn larepons, mo pe donn tou dimoun e nou tou pe kapav et ankouraze. Alor, kouma Zezi, ousi ou kapav poz ou sa kestion la parfwa. Kouma enn imin kouma mwa, mo pou fer fas ek tel sitiasion? Kouma enn imin kouma mwa, mo pou kapav fer fas avek enn soufrans parey? Non, personn pa pe konpran mo soufrans. Personn pa, non, to'nn fortifie twa, to ena lafors de Die e to pou kapav fer fas. Amen. Alelouya. Akoz sa ki, kan Bondie ti koz avek Zedeon, ki li ti dir Zedeon, kan lanz ti vini ti koz avek li, ki li dir li? Vayan ero, vayan gerye, lev twa, al avek lafors ki to ena. Ti fini met lafors dan li. Me Zedeon pa pe kone li. Li pe dir, be mo pa pe santi mwa for la, mwa. Ou pe konpran? Parfwa ena bann dimoun dir, mo santi mwa for la. Ena moman ou pe dir, mo pa pe santi mwa for, mo pe santi mwa dekouraze. Ou lafors pa vinn dan ou natirel, ou lafors li dan lespiritiel li. Le moman ki ou dir, mo pa pe santi mwa for, nek diboute twa, nek koumans koze twa, nek met enn pa devan anver sa sitiasion la, to pou trouv lafors la kouma manifeste. Amen. Lafors la pa pou manifeste tan ki to pa met to premie pa. Met to premie pa, twa, lafors la pou manifeste li. Amen. Alor, si to dan enn moman de febles an se moman, si to dan enn moman kot to pe santi twa afebli, to pena lafors pou fer fas a sa sitiasion la, nek diboute dan lapriyer twa. Nek deside dir, non, mo pou diboute la. E to koumans priye, to pou trouv lafors la manifeste. Nek dir, non, mo pou kapav mwa. To diboute, to koumans fer travay la, lafors la pou manifeste. Parski kan enn anz finn fortifie Zezi, lafors finn manifeste. E kan Zezi zordi, so parol pe fortifie twa, kiksoz pe arive dan to lavi. Amen, alelouya. To pou kapav fer li twa. E la deziem kestion se, eski pwisans laparol ki deza dan Zezi ki'nn fortifie li? Wi, pwisans laparol ki ti deza dan Zezi inn fortifie Zezi. Amen. Mintnan, mo pou montre twa ankor enn fwa kifer Zezi inn gagn sa lafors la. Parski laparol de Die ti fini deklare a so size. Parey kouma taler la, mo montre twa Psaume 22, ki David inn fini dir lor Zezi, e sa bizin akonpli. La, mo pou montre twa Ezai 53, ki seki inn fini deklare bizin akonpli de Zezi. E mo anvi atir to latansion lor enn zafer. Si Psaume 22 inn fini anonse, ekout mwa bien, me bieneme, avan ki nou met sa verse la, media team, nek tir verse la, mersi Seigneur. Avan sa, mo anvi amenn to panse lor enn zafer. Si David finn koz lor Zezi, e sa inn akonpli kan Zezi inn vini. Si Ezai inn koz lor Zezi, e sa inn akonpli kan Zezi inn vini. Be bann parol ki inn deklare lor twa, lor tou dimoun, lor mwa, li pou akonpli, li pa pou akonpli? Li bizin akonpli, me bieneme. Akoz sa, to bizin ena enn konfians dan lapwisans de laparol. To bizin ena enn konfians ki si Bondie inn dir enn parol, li pou akonpli dan mo lavi. Amen. Dieu n'est pas un homme pour mentir, ni le fils de l'homme pour repentir concernant sa promesse. Seki li dir, li pou fer. Amen. Retenir fermement homologia de nous l'espérance. Amen. Car celui qui a fait la promesse est fidèle. Si parol ki Psaume inn dir, inn akonpli dan lavi de Zezi. Si Ezai seki inn dir, inn akonpli dan lavi de Zezi. Seki Die inn deklare lor twa, seki Die inn deklare lor to fami, seki Die inn deklare lor to minister, seki Die inn deklare lor to finans, seki Die inn deklare lor to lasante, li pou akonpli dan le nom de Jésus, mo bieneme. Amen. Pa refiz laparol, pa dout laparol. E ena set sertitid, ena set asirans ki laparol li pwisan e li pe prodwir. Pa les enn om vinn dir twa koumsa ki mwa, mo pe profetiz lor to lavi, tel parol pa pou arive. Pa pou arive sa, me bieneme. Enn om so parol, li pa kapav pli for ki laparol de Die. Amen. Labib dir, tou zenou pou bizin flesi, tou lalang pou bizin konfese. Kisannla? Limem lerwa de rwa. Amen. Okenn parol ki kikenn dir lor to lavi, me bieneme, li pa pou kapav ena lefe. E mintnan mem la, tou bann parol kontrer ki prononse dan to lavi, dan le nom de Jésus, li detri, me bieneme. Parski laparol pir pe rant dan twa. Akoz laparol pir pe rant dan twa, tou parol ki bann om finn prononse, ki pa vinn de Die, li detrir dan to lavi. Amen. Dir tout homme forgé contre moi, li sans effet, dans le nom de Jésus. Amen. Ki ve dir enn zarm forze? Ve dir enn zarm ki pa existe, ki bizin al invante, e ki sa, kan inn invant sa parol la, kan inn invant sa zarm la, inn invant sa pou vinn atak twa. Me bieneme, pena okenn parol ki dimoun pou dir, pena okenn zarm ki pou fabrike spesial zis pou vinn zet twa anba, li pa pou reysi kont to lavi. Lapwisans de laparol pe sarye twa. Amen. Lapwisans de laparol. Nou dir ansam, Seigneur Jésus, seki to parol inn dir, mo krwar, mon Die, ki li pe akonpli dan mo lavi. Laparol ki'nn deklare lor Zezi, li'nn akonpli exakteman. Seki finn deklare lor Zezi, inn akonpli. E bann parol ki deklare lor mo lavi, antan ki to zanfan, li pe akonpli dan le nom de Jésus. To parol pwisan, e li pe akonpli dan mwa. E parey kouma to parol inn fortifie Zezi, enn anz inn fortifie Zezi, e to parol inn akonpli lor lavi de Zezi. De la mem manier, Kris ki an mwa pe fortifie mwa. Kris ki an mwa pe donn mwa lafors. E tout le parol de Die ki'nn ekrir a mo size pe pran so lakonplisman. E tou bann parol ki lom pe prononse, lemal, lor mo lavi, lor mo finans, lor mo lasante, lor mo minister, li detri dan le nom de Jésus. Tou zarm forze kont mo lavi, li detri. Selman laparol de Die ki pe akonpli, pe gagn so lakonplisman dan mo lavi, dan le nom de Jésus. Amen. To papa, li enn papa damour. Amen. E mo ankouraz tou bann paster, tou bann predikater, pa akiz dimoun, pa profetiz mal lor dimoun, pa kraz dimoun anba. Amenn enn mesaz lespwar, amenn enn mesaz damour, amenn enn mesaz de rekonfor. Si enn kikenn pa pe viv so lavi korekteman, Labib dir, dan lamour, repran li. Amen. To repran li dan lamour, me to pa bizin dir parol malediksion lor li. To konpran ki mo dir? To dir li, be to pe fer sa, li pa bon, me to pa dir enn parol malediksion, enn parol ki pa bizin. Tro boukou kretien pe gagn bann parol de malediksion zordi. E mo pe dir, les enfants de Dieu, akoz samem Bondie pe lev enn nouvo ras. Akoz samem li bon ki Bondie pe prepar twa pou ki to vinn se mesaz lespwar, pou ki to vinn se mesaz de pe, to vinn set mesaz damour. Amen. Ki Papa pe koze e to amenn sa ver lezot. Tro boukou dimoun pe soufer, mes bien-aimés. Tro boukou dimoun. E fode pa ki li kontigne parey. Amen. Dir enn nouvo ras pe leve. Mersi Segner. Anou kontigne koz Labib lor sa dernie kestion la. E nou ti dir, eski laparol Bondie ki ti deza dan Zezi, ki fortifie Zezi? Zezi ti laparol limem, mes bien-aimés, dakor? Zezi e laparol, dakor? Zezi, li pa bizin enn lot parol pou vinn fortifie li, me ki finn arive, se tou sinpleman bann profesi ki finn deklare lor lavi de Zezi, se sa bann profesi la ki finn gagn so akonplisman. Amen. Mersi Segner. E mintnan nou pou lir dan Ezai 53, e nou pou get ki sa parol ki finn akonpli dan lavi de Zezi. E dan Ezai 53, li dir, "Qui a cru en ce qui nous était annoncé ? Qui a connu le bras de l'Éternel ? Il s'est élevé devant lui comme une faible plante, comme un rejeton qui sort d'une terre desséchée." Li pa ti ena ni bote, ni ekla pou atire nou regar. To kone ki li pe rakonte la? Li pe rakont limaz de Zezi. Kan Zezi, to kone Labib dir Zezi inn defigire. Telman li gagn kout fwet, li ti nepli resanble enn imin. Li ti nepli resanble enn imin. E samem ki la, Ezai pe koze la. E sa parol la pe akonpli dan lavi de Zezi. Amen. E to osi laparol pou akonpli. Pa sa parol la. Sa ti pou Zezi, sa inn fini akonpli. Seki pou twa osi pou akonpli. Amen. Alor, li kontign rakont nou la. Li dir nou koumsa, to ti enn rejeton qui sort d'une terre desséchée. Fer sa limaz la. Nek imaz ou e konekte sa ar Zezi pou konpran ki ti arive. Li dir, to pa ti ena ni bote, ni ekla pou atire nou regar. Et son aspect n'avait rien pour nous plaire. Li pa ti fer nou plezir gete koumsa. Li ti meprize, li ti abandone des hommes. Homme de douleur et habitué à la souffrance, semblable à enn kikenn ki nou anvi detourn nou vizaz, nou pa anvi gete. Nous l'avons dédaigné, savedir li ti provok le mepri. Alelouya. Nous n'avons fait de lui aucun cas. Cependant, ce sont nos souffrances qu'il a portées. Alelouya. Li ti meprize, mes bien-aimés. Li defigire, mes bien-aimés. Li finn detri konpletman. Me ki ti pe arive? Laparol ti pe akonpli an Zezi. Donk, akoz sa ki li gagn kouraz pou fer sa fas la. Laparol ti pe akonpli. Alor, li pa ti pe sarye laparol. Laparol ti pe akonpli dan li. E kan laparol li akonpli dan enn imin, li gagn lafors sirnatirel. Alelouya. Alor la, laparol pe akonpli. Li finn sarye nou soufrans, li finn sarye nou douler, de ce qu'il s'est chargé, e nou finn konsider li kom pini, mes bien-aimés. Frappé de Dieu et humilié. Voilà, Dieu mem finn abandonn li. Frappé de Dieu et humilié. Mais il s'est blessé pour nos péchés. Kisannla pe dir sa? Ezai pe dir. Parey kouma taler la, David finn resanti set soufrans de Zezi a lakrwa. Li finn resanti ki pou ariv a Zezi a lakrwa. Ezai parey, li osi li pe rakonte ki pou ariv Zezi. Me Zezi pa'nn dir nou tousala. Me nou al dekouver ki kalite soufrans li kapav traverse, kouma li defigire, mes bien-aimés, pou nou. Châtié, brisé pour nos iniquités. Mais le verset 5, mais il s'est blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix finn tom lor li. Pou nou, nou gagn lape, sa pinision la inn tom lor Zezi. Par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Taler la, mo ti dir twa bann kout fwet ki fer, parski sa parol la bizin akonpli. Mo pa lir li taler la, parski mo kone repons la pou vini aster la. Pa akoz sa ki li bizin sibir sa kout fwet la, pou ki to kapav koumans geri. Nous étions tous errants comme des brebis. Sakenn ti pe swiv so prop semin. E Bondie finn fer retom lor li linikite de tou dimoun. Ki nou ete, nou, bienneme? Nou inikite inn tom lor Zezi. Li finn et maltrete, oprime. Li pa finn ouver so labous, parey kouma enn agno ki pe amenn a labousri, enn zanimo, enn mouton ki pe al a labousri. Parey kouma enn brebi ki mie, li pa'nn koze divan selwi ki pe tond, li pa finn ouver labous. Li finn et anleve par langwas. Il a été anleve par langwas e le satiman. E parmi so zenerasion ki akri, li ti et retranse de later de vivan. Li finn et frape pou le pese de son pep. Li finn et mi dan enn sepilk parmi bann mesan, so tonbo avek le ris. Quoiqu'il n'y ait point commis de violence, et qu'il n'y a point eu de fraude dans sa bouche. Li finn pli a Die, li finn fer Bondie plezir de le briser par la souffrance. Écoute cela bien. Car il a plu à Dieu de le briser par la souffrance. Li koumadir, li dir Bondie inn bizin pran plezir pou brize par lasoufrans. Kot Bondie inn pran plezir? Die pa ti pe pran plezir an Zezi, mes bien-aimés. Die pe pran plezir an mwa, an twa. E li pe briz Zezi par enn soufrans. Alelouya. Mersi Segner. Mersi Zezi. E li dir dan le verse, après avoir livré sa vie en sacrifice pour le péché, il verra une postérité et prolongera ses jours, et l'œuvre de l'Éternel prospérera entre ses mains. À cause du travail de son âme, il rassasiera ses regards. Par sa connaissance, mon serviteur juste justifiera beaucoup d'hommes. Vwala limaz ki Zezi ti pe trouve. Li pe pas fer tousala pou ki dimoun et zistifie. Amen. Pou ki nou, lazistifikasion vinn dan nou partaz e li vinn e nou ena lakonesans de not Segner. C'est pourquoi je lui donnerai sa part avec les grands. Li pou partaz le bitin avek le pwisan. Mersi Segner. Parce qu'il s'est livré lui-même à la mort et qu'il a été mis au nombre des malfaiteurs, parce qu'il a porté les péchés de beaucoup d'hommes. Li finn intersed pou bann koupab. Mersi Segner. Vwala, mes bien-aimés, lamour ki Zezi finn sarye a lakrwa. Lamour du Père pou nou, mes bien-aimés. E kouma, kan Zezi dan sa soufrans la, e lakestion e, kouma li kapav sarye sa? Laparol ti pe akonpli, mes bien-aimés. Laparol ti pe ena so lakonplisman. E kan laparol pe akonpli, lafors a manifeste, mes bien-aimés. Amen. E dan to lavi si, mes bien-aimés, tousala inn arive ki fer? Pou nou, nou et zistifie zordi. E zordi, mes bien-aimés, seki inn deklare pou twa ek mwa, pou ki sa vinn vre, li vinn reel. Akoz sa ki Labib, se pa enn zistwar, se pa enn liv distwar, se enn lamour de Die. Amen. E kelke zour de sela, mo ti dir enn zafer, si enn kikenn, mo gagn lokazion enn zour, mo pa kone, enn itopi sa, hein, enn zafer ki pa pou arive. Me si mo ti kapav rename sa mo ki apel Labib, biensir, li parfe, li zoli, ena enn bote ladan. Me si mo ti ena enn lot mo pou dir lor Labib, mo ti pou dir Zezi. Amen. Une histoire d'amour incomparable. Enn lamour inkonparab pou tout limanite. Se enn istwar damour ki arive pou ki mwa e twa zordi, nou ena enn lot destine. Mwa e twa zordi, nou ena enn lot lavi. Me fode pa nou les sa sakrifis la anvin. Fode pa nou les lezom pietinn set amour du Seigneur. Fode pa ki nou les nou rant dan bann ridiman de lom mintnan, lor bann prinsip imin, lor bann fason de viv, ki nou pe rezet set amour presie ki vinn devan Lesegner. Alor, mes bien-aimés, kouma Zezi inn kapav pas sa soufrans la? Ma première réponse était enn anz inn fortifie li. E zordi twa, laparol pe fortifie twa. Kouma mintnan laparol finn fortifie Zezi? Se parski laparol finn ena so lakonplisman. Psaume 22 pe akonpli lor Zezi pandan ki li pas sa soufrans la e pandan ki li pe al lor lakrwa. Ezai 53 pe akonpli dan lavi de Zezi pandan ki li pe traverse. Mes bien-aimés, kan to pe pas dan enn soufrans, rapel to osi, sak soufrans to pe pase, ena enn parol ki pe akonpli lor to lavi. Ena enn promes ki pe akonpli lor to lavi, mes bien-aimés. Kan to pas dan enn moman de maladi e to geri, ki finn arive? Par les meurtrissures de Jésus. Li pa ekrir zis dan Labib, li inn akonpli dan twa, li pou donn twa kouraz la, mes bien-aimés. Kan to santi twa dekouraze, ki to bizin trouve? To bizin trouv laparol pe akonpli dan to lavi. Kan laparol li akonpli, ki napa dekouraze, repran lafors, Die finn abonn to lesperans, amen. Kan to santi twa dan bann mankman, kone ki le Die, li le Die ki pe pourvwar. Le mem prinsip ki inn arive lor Zezi, le mem prinsip ki arive dan to lavi zordi, mes bien-aimés. Se ki nou pa pe zis lir Labib, nou pe viv dan enn tan kot laparol de Die pe akonpli. Parey kan li inn akonpli dan lavi de Zezi. Wi, lasoufrans soufrans ete la. Wi, langwas ete la. Wi, ti ena bann moman difisil ki ti la. Me laparol ti pe akonpli, me bieneme. E kan laparol ti pe akonpli, li relas lafors. E dan to lavi, dan mo lavi, dan nou lavi zordi pe ariv parey, me bieneme. Ki pe arive parey? Pandan ki parfwa nou pe pas bann soufrans lor later dezom, parfwa nou pe pas bann simin difisil, laparol pe akonpli. Amen. Li sagrinan selman pou nou tann dir ki ena bann kikenn, zot pa pe experimant la manifestation de la parole, l'accomplissement de la parole. Me les mo dir twa, Dieu so dezir, se ki so parol, li ariv a so lakonplisman dan ta vi. Parey kouma sa finn ariv dan lavi de Zezi, viv l'accomplissement de la parole du Seigneur. Sak etap de soufrans, sak moman difisil, sak semin de tourman ki to traverse, les laparol du Seigneur akonpli dan ta vi.